you any information. I know my rights. Why did he stop me, officer? Why? Why? Because I'm black and I'm proud. And then my cousin Vicky, she's gonna come to your house. What house? O ngai ke kalangoy le kema ni ta kela kalangoy sis. Ha? Yeah? Yeah. They are cousin Linda. Ole ala we And my kala. cousin, That is Vicky and Faith's baby. Yeah. no, it's not. We are cousin Linda. We're all team. You can call him your baby and your cousin. Eh, ngai kango ka pele. You support each Yeah. other. Mommy, come Ngai kango ka pele la, me pale ngai ero swa mongi na. O whemenga kuwai. Kui kalange whamalama. I didn't touch anything. Oh. Ngai na kango ka. Ai nga kang wheulo. Ele i koe mangongi mai ia. Ha? Ele i koe mangongi. Pero. Te umaloa amu mui foi runga mare. Oi. Kamene ke washi. Ora e skuko. Ai la koe con cavalo. Fai a kole la ho chao Faith. Aku i ko con ka ngako. Ai ole ho chao le. Mamako ngo foi lungai o. Ele kai o mai ngisi. Ai alo mariki ele o mai ngisi se longa o viri mai a o e fa pe mai ama. Angai lama o e ke me ke la kuai. A ho chao le so le makia kura ku mai ia so ka ina.